मिया आसाम आगरतला थांमा लामा कुमारघाट थाना bai khopjak Noton Bazar amchaio khoroksani chi umoni bwrwi sak dukhu manjakhe lama o klaijak bai amchaini lukurokni bisingo belai urpate laimani nukjakha tei logi logino amchaini lukurok Kumarghat thana tei Kumarghat ni fireman rokno koktwma rohorkha yagulo borok sak dukhu manjak bwrwino Kumarghat bwkhaste sakhamno twlangkha koktwmao saimankha o bwrwini mung Ornipa Marak Umor Nichi Kamilong Tribal ni Monu thana bai khopjak Salthang Masli amchaio koktwma thungnai rokno o patimungno tui saikhwna rikha Kumarghat bwkhaste sakhamnokni saklainai rok সাইডে পুরো পেয়েছে নতুন বাজার আশেপাশে এরিয়া তখন ও শখেই ছিল আসার পর এই যে চিকিৎসা করে উনি ওর নাম লিখেছেন আর নিপা মারাক বাড়ি বলছেন পশ্চিম মাছলি কিন্তু খুব সম্ভবত কোনো শখে আছেন আমরা পুলিশকে খবর দিয়েছি ব্যাপারটা বিস্তারিতভাবে ইনভেস্ট করার জন্য।